conseiller privé wahe mhuu wahe daula, wadjau nane madhwamana waili wanikiwa ze commission izo. Wala pvo dju, yaani, ye commission ya investiture ya investissement yatrendelwa oharimwa ye commission protocole, ne zuki watru, na SG Maulana wa affaires étrangères, wadjau na SGGA wahe gouvernement, Abdourazak, wekao nde ulola yahe lesiwa la Ngazidja. Au tsanganya, nuwane, wekao ngari wamna, hela mna wabiliria, na ushuhuli. Ngarime yao chama kituku. Dakika ndraru takriban. Wakati nanu wayo. Kuha, kwa harumwa za Harumwa, harumwa. Isaya, haina shughuli, itsoha na mutwa. Wanabunge. Wanu, ngasina mroko ikao, Ahuja, ya hafla kirasmi. Raha kangapasa ishara. Ahuja. Ya, shangara amini. Ya hantsi wa kirasmi. Dakika chashi, mujore basi. Ye gouverneur wa jumhuriya ya Ngazidja. Watukufu, Ibrahim. Mahudhuria wa harumwa shughuli mitukufu. Nana, kwa ujimlifu wahe, ezemba wa source za matangazo. Wekao katwa umbesha ni mara. Msido jaya. Mkupe moso kwa kodi ya toka mibitsa. Ekanda mweshelea. Shaka na miliya ukaya, ni wambo ukaya, mzinga na ni mambu, waliho, nde shughuli mitukufu. Mke, kariboshelea ni marahaba, utukufu wekao, dominikao, yetsi ya hatu sontsi pia. Ngarilindao wakati unu, umuhudhurio, oharimwa ye tribune rasmi ya mdzadze gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, wekao ikao lazimu kesha korush, wa mwezi ngeregere makhsusi, ili ni na moyo mkaya ngomba. Marahaba watu. Kwezi, mawaziri watukufu, ho ujimlifu wahao wawaswili oharimwa shughuli mitukufu. Ye maambassadeur wahe ntsi ya Komori, walio harumwa ze ntsi nyandza ne Komori wontsi pia wawaswili kwa. Wadjau, ye maambassadeur wekao wa harumwa ntsi ya hatru, wawakilio ze ntsi nyandza ne Komori, zilio harumwa ulemengu, wa harumwa shughuli mitukufu. Ye macadres, madirecteurs généraux, masecrétaires généraux, nana madéputés, mamaires, maconseillers, hata machefs de village, nana manotables wahe ze ntsi zahe ye masiwa ya hatru, nana wadzadze watukufu wahe elesiwa la Ngazidja haswa, wontsi pia wahudhuria pvanu. Ahuja nidje nifunguze usiku wekao ye mwana Mngazidja hakubali ya ukaya umbadili dhwamana wahe lesiwa ukantsi ha amani na usalama. Kwezi, msina uratsi ye secrétaire général wahe Assemblée nationale, député watru, député Umuru wekao, ye miongoni mwa wandru wekao lindele daho lahao, rilirumishihao, yapvo lazima riwashukuriye wontsi warumishi wa Assemblée nationale, waliho ndo mrilahiki no mtushilio ye shughuli mitukufu. Yekaya, wakati unu, baada hakika tsivumbue mawaziri wontsi pia, tsivumbua kadhi al-qudha, tsivumbua mufti al-jumhur, tsivumbua général wahe ye le jeshi la twaifa, tsivumbua ye directeur de cabinet wahe mhuu wahe daula, tsivumbua ye secrétaire général du gouvernement, tsivumbua ye gouverneur wekao ndo yahisa yatsagulwa no wanantsi, yadjo urenga ze dhwamana zahahe randzi ndo siku ya leo, wallahi, yapvo wabashari washashi. Hata wiyo, ngamina ushahidi ya ukaya umswahafu ne lebu yahe Cour suprême zisa ziwaswili oharimwa emitari rasmi. Yapvo wallahi, wabakisha ni washashi. Yapvo yabakisha e gouverneur yalona ze dhwamana hata ezilera zinu, wadjau première dame, ne mhuu wahe daula, wadjau ya Cour suprême, wekao ndo wadjoka hudja waendese ye shughuli ya leo. Kwezi watukufu, karina ya wasoni mwanyu ukaya, wallahi katsuremwa ni djuwa. Katsuremwa ni djuwa, ba ngamwona ukaya, le djuwa loliwa ya hapvo ya ukaya sitana, sha kapvatsi mburemwa ni djuwa, oharumwa le djambo djitukufu lili. Kwa ushahidi ukaya, mi nahima na nipvauso, no kamdjaniona, na tsentse mhadjipviri, hapvo ya ukaya, kalitsurema. Yapvo, ngarambao ya ukaya, inu mengoni mwa matsungu matukufu, beka le djuwa lireme, raha neke mvua ini ya maha. No hata iyo, kartadjo riri ngarambe ukaya, yapvo pvameni harongo. Watsoka upepvo pvo tasi, no rielewe ukaya, yo nde kama ne kudra. Ngarilindao ishara ya wandru waikao ngwao mwoniho, warifanyile consigne, omuhudhurio wa Madame la Gouverneure, Madame Sidi Farwata Mujibudin. Wekao, ngaridjo humfereshea rimboshele marahaba, holiho ndo mkano hahe ze dhwamana zinu, yasendese ha undro na mwishiliano wahahe ne daula, hata rike waswili usiku hama leo. Kwezi, rimboshele marahaba, ze mbawa za matangazo, wekao, leo haina mdzima harumwao, anuuze kamera zahahe, nane mabuku yahao, ili wadje washuhudie ye shughuli rasmi. Raka hudja, ridje rihentsi rasi usiku wa leo, ye dhwamana, riko hamba muhafidhu wahe lisiwa la Ngazidja, udjo ribalia, randzi ndo wakati ridjo uruha pvanu, wekao, udjo rirumia, rike pvadzima naye rimshangirie, hama ne namna ramshangiria, hata embaha mitsanu idjao. Ndo huomba Mwenyezi Mungu ya ukaya, ye mndru wa urambua, wala pvaha inu ya tsidja yamba mimi nisamihuli, ba randzi hale hamba ye wahe midji yontsi pia. Ishelee, yadeshelea, nasi ngarilindao ishara yaho wandru wekao ngwao ne protocole, warishiria ukaya ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, nguri waswili oharimwa zile rasmi. Kwezi, watukufu wekao, ndo mwapvaya ze rangi za pvile, utukufu wahanyu. Mana handani, mtukuza lesiwa djitukufu la Ngazidja, mrudi tsena, mhishimu hau tsena, ye gouverneur hau ye magouverneur wahe lesiwa la Ngazidja. Wallahi, shahatru, holiho ndo pvandra waswili. Riri yele kuria. Rende harumwa voti. Ritsagua Ibrahim Mze Mohamed. Ramba ukaya yatrendeye lesiwa djitukufu la Ngazidja. Ngari aminio, nasi ngari mnikao uaminifu. Karina ubadilisha pvanu ngwetsoka yontsi pia. Harumwa uaminifu hoko ndo rimnika. Nasi, ule rudi hupasha le mwali yeka mwapvendze baada ujumla wa pvanu. Insha Allahu, le daho la mlo dju ngalidjoka mwafaka nawe, djeheli ya ukalo uka mwafaka na haina muhafidhu yadja harumwa lesiwa djitukufu la Ngazidja. Kwezi. Ngaripvesheleyao marahaba makhsus. Wekao ngariyapvesheyao ye mndru wekao hadhwaminishiwa ye commission yaho usiku wa leo, yadhwaminishiwayo ni directeur de cabinet na conseiller privé, Zuki watru SGGA, eze jitihadi pia na mwana wekao ndo wazifanya. Ntsina humratsi, ye SG mtukufu wahe gouverneur. Nono wandru wekao, watsanganya hapvadzima. Hahwendese shughuli ya leo, ili ishinde ihundre wo utukufu no umakinifu wahahe. Nipveshelee marahaba ye notabilité ngazi yahe masiwa, haswa kande yahe lesiwa la Ngazidja, wekao wadjitekeleze oharimwa eshiwandza shitukufu shinu randzi kabla. Ripveshelee marahaba wadjau, owadzadze watukufu, warantsi emabaya hao. Yapvo, insha Allahu, ngwadjo hundrana neze faida zaheze déplacement zahao. Yesa, wo uaminifu ramnika Ibrahim Mze Mohamed, ngodjo baliwa lesiwa la Ngazidja, liriunishe mwenje na weu oharimwa emaha mitsanu wekao ndo idjao, insha Allah. Ngarilindao bari karino ya kikatsashi za humlahiki Madame la Gouverneure, Madame Sidi Parwata Muhiyuddin, wekao ndo kaurendewa ye badala usiku wa leo unu ni Ibrahim Mze Mohamed. Marhaba. Wallahi, mwana yale wenu katakara lahiki mabalozi wontsi pia waheze ntsi ngenza ze Komoro, ya ukari walahiki kirasmi harumwa shuhuli, umutukufu wa kauriba. Sha pvanu, ngamdjuwa ukaya, ze ngoli zaniso hudja, randzi no mfumo rakano, izo ngazidjao ha utukuza ye investiture wekao ndo ridjo kahifanya le 26 mai, oharimwa ye shiwandza shahe stade wekao ngiyo Maluzini. Sha, ngamdjo hupveshela marahaba matukufu ye mabalozi wontsi pia waheze ntsi ngenza ne Komoro, wahudhuria pvanu usiku wa leo, ili wadje watukuze ye magouverneur wo wayili. Reyakaya, yatoka urende wazaba pvanu usiku wa leo, retoka undjia usiku wa leo. Iyo nde namna yahao, hapvo yadjuwa ukaya ye ntsi ya Komoro, yo ntsi ya amani na usalama, nawo ngwadjo huihimilia na huishangiria haina wakati. Ye falsafa yahe mhuu wahe daula ya Komoro, haonesa ya ukaya ye Komoro ngebidiyo ihundrane na picha la ubasaruha pvanu hata waswili 2030. Ze alama, insha Allahu, raniso ziona. Nitsifarihiana harumwa izo kuponga nionao. Donc, na baraka. Na Mwenyezi Mungu ngudjo taufiki wontsi pia, washinde wakamilishe, wafanye zindji na zindji. Naye ntsi ya Komoro ne lesiwa la Ngazidja, lilo na zindji za urela, sha wadjau, ezafanyishiha zontsi ntsashi. Na rieshelee ukaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ukaya, لئن شكرتم لأزيدنكم. Entsi yahatru, ngariyesheleao, ngaridjinanguwao. Narishukuriye, ili ye émergence, idje ireholo, hata waswili 2030, inshallah. Kwezi, izo mbapvi za matalaso zikao ngarifanyao, na ulindilia, wo mwaswili, kirasmi, wahe muhafidha, wahe lesiwa la Ngazidja, Madame Sidi Parwata Muhiyuddin. Yekaye dhwamana wahe commission makhsus, bwana SDG ngodjo mruhusu notsi upvahani. Sha nifanye mbapvi za compliment. Notsi mkaya unga ni mdjazizo, osoni mwa secrétaire général wahe ledaho la gouverneur wakati unu. Rimdjuo ha Mohamed Ahmed. Wekao ngaridjuwa ye namna ya mdjitoleo hahe. Nana ukaya, ya urumishiha hetsa familia hahe. Watsina mbare zargo, walipvo ntsi, si uzito. usidjuwa, si usiona. Kapvo heshelea, yeka na meeting raka huifanya pvo place Ajao. O usiku raka henda rende rarasimishe ye ngwandzima yahe mhuu wahe daula, yende mndru yakana ze microphone izo, yaka urendesize shughuli. Yapvo, yo amba ukaya sala hata kala ayani, na si lazima, itsi zihini, shari za mbeba. Nana ukaya, wadjau, ngari shukuriya e mamudiru jimla, wapvira oharimwa ze kampuni za daula zontsi piya, mpaka masenga mdzima daula ya mashauri honiha. Sha wontsi piya, waelewa ukaya mufahari wahe daula yahatru, nane lesiwa litukufu la Ngazidja lahatru. Wao haina, haihantsi ze stivala za kinafsi ya zahahe, hadja yadje yarishangiriye. Oligo ndizo ya amini, ya ukaya mhono mdzima kwa ule mikosi. Yo nde mana pvwekao haina wakati, mhuu wahe daula yushemeza ya ukaya, naredjee sontsi piya ridje mahadisi. Ohulaliyo, ngamwono leka, labaliya, ye mdzadze nambari wahanda wahe masiwa ya Komori, ngariwaswiliyo hunu shiwandzani. Iyo alama idjo onesa ya ukaya, ngudjo riwaswili ha muda utso hale, ye gouverneur ulona lesiwa la Ngazidja, hata hapvasa inu, Madame Sifi Farwata Muhyiddin. Kwezi wandru wahe ye sono na mze mbapvi yeze miziki, wakati unu rikaribakishiwa ni madhwamana wa kizimbe wararu waka wazingare ntsi inu na ungwendao na uriwaswili. Wakati unu ngamwono yele gari wekao lo humbaliya, lo humbaliya. Ewa, marahaba. Ngarimlahikiyo, ngarimlahikiyo, bibi nambari wahanda wahe masiwa ya Komori, bibi Ambari Azali Darwesh wekao, ye mdzadze waho wana wa Komori wontsi piya, hasibabu nde roho ndjema yahahe, ne namna yahahe. Yo nde mana wekao, Mnyezi Mungu yahumnika utukufu wa humtukuza. Haina wakati, oliho nde mahaba yahahe, ne masiwa matukufu ya Komori. Na karibu, mazimu rikana twamaniso. Nasi, ngarihupvesheleo marahaba mdzadze mtukufu. Karibu, oharimwa ze mimbari rasmi zinu. Ba hakika, hasibabu nawe, rikarifungiha, karidjaka udjuwa, rabasauha, raendelea. Apvo nge umwaswili haho, urifanyiliya furaha, nasi ngaraminio ukaya, ha dakika ntsashe apvasa inu, ngatsoparisa iruhusa, oliho ya ukaya, eka mdzadze nambari wahanda hawaswili, yapvo nana mbaba nambari wahanda. Katibu. Marahaba. Ripveshelea marahaba, emdzadze nambari wahanda, hadja kutosele tengwe, nasi, rielewa ya ukaya, eka wandru ngwaona derby, yapvo mbaba yauwe ha mdzadze, yadje wakili yele twaifa, oliho insha Allah, le 26 mai, ngatoka ina remera mpenzi, oharimwa ze place za sumiraha. Na karibu mdzadze mtukufu. Na apvasa inu, baada hariwaswili, ye mdzadze nambari wahanda, yapvo, wakati unu, wo ukaribu, wandru waikao waribakia. Waribakia, uwo, nde mdzadze wahe lesiwa la Ngazidja, wekao kutoka udjasalimishe ye mwananya ze dhwamana ya wakati yanu, nena wadjau, shendao, sha wakati. Ngamwono, omulalilio, ye beramu ya balia, ye couleur ya bleu, ngendao na utosa ye mdzadze muhafidha wahe lesiwa la Ngazidja, Madame Zainuddin, nguwaswili hunu shiwandzani. Madamu wekao harumishiha oharimwa lesiwa la Ngazidja, harumwa muda wa maha mitsanu, pvwatsina adha, pvwatsina utaabifu, pvwatsina nkodo. Leo, ngudjo djifahari ya ukaya. Kwezi, karibu Madame la Gouverneur. Ba hakika kuna unyamiza, posho za mishitukufu shi. Emana hurumishiha oharimwa lesiwa lahaho, hudjitolea he kiasi yahaho, nasi riziono. Baada ya ndo utosa owatukufu wakao waloke ngweni hunu, Madame la Gouverneur, ya ndo waswili oharimwa place mahususu wekao ya mlazimu, ngamdjo mpara wakati iyo ye mwana wa mtukufu. Sha ama ngalindao gouverneur yadje installé oharimwa ye place wekao ndo yaihasisiwa, na mira zida masa. Karibu ikio, Madame la Gouverneur, na yena karibu hunu shiwandzani. Apvo nge upande wahangu, mimi mwana Hami Abdullah Wafu, eka ratsi wakati narekaze mimbar rasmi zinu, tsitowa kalima, hau tsishiliya Mungu, hau ngapvo mndru wekao haihasiwa ye place wekao kedja usahidi, ngatsahao samaha yahangu binafsi, nena wadjauliye commission wekao ndo yaihasiwa. Yatrendelwa upande wa kitekniki ni SGT. Karibu, Madame la Gouverneur, ukentsi ye place wekao ya hulazimu, baze mimbari zinu zihasiwa, asiwa mulawe. Apvo nge, amtimizize samaha zahatru, rejeka ushaka yelesa ze dhwamana zinu, rami binafsi, natsahao samaha jimla, eka tsukaya, ripvese mndru hauli no wa mulayi, risa sawa. Kwezi, aisa hadje installé, Madame la Gouverneur, ngarikushiliya marahaba mendji, na mi nganimparo ye mwanama Faisal Ben Musa, ya karibu oharimwa ze mimbari zinu, yadjo endese ye cérémonie rasmi wekao, yendesa we shughuli inu, وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. J'invite les caméramans, les photographes de vous positionner dans un angle bien cadré de vos images pour permettre à l'assistance de bien, d'avoir une bonne visibilité de cette cérémonie. Et nous remercions particulièrement les membres du corps diplomatique des organisations internationales accréditées à l'Union des Comores de bien vouloir honorer de leur présence à cette cérémonie de prestation de serment et d'investiture du nouveau gouverneur de l'île de Ngazidja. Le temps accordé pour les photos est déjà. Excellences, Mesdames et Messieurs, à présent, avec votre permission, j'invite les membres de la Cour suprême pour l'audience solennelle de prestation des serments du nouveau gouverneur. La Cour. La Cour suprême. L'audience des présidents sélectionnés par le gouverneur de Ngazidja est ouverte. Sans désembarer, je passe la parole à monsieur le secrétaire général du Conseil de transition. Bwana Rais kwezi, mabibi wanashama wahe kuru, wanashama wa kuru, ha niaba ya hatuwa 24 hata na mwisho yahe In ORTC. Mwaha 2024, bwana Mze Mohamed Ibrahim, bwana Mohamed Mze Ibrahim hatsungulwa shirasmi haka ake muhafidh wahe lesiwa la Ngazidja. Sisi ngarimferesheyao, rimnike bahati ndjema, no mwombela dua uka yashinde yawaswili no mdzo unu. Bwana Mze Mohamed Ibrahim hasoma misomo yahe Sabihuli, ho lycée, harudi heli ya mwe ntsi ya Tunisie, halawana na shahada sha ingénieur wa télécom. Harudi tsena hakaza woke na Farantsa, hende hasomo, haendjeza mwe informatique, mwe télécom. Bwari yapvo, bwana Mze Mohamed Ibrahima harumishihe daula, kaya hafanya hazi harumwa ye shirika sha télécom, haka mudiri jimla wahe Energetic, harudi haka mudiri jimla, hawisa haka mudiri jimla wa Comores Câbles. Leo inu, hatsungulwa, hatsungulwa no Wangazidja. Tendeze i rume eshe isiwa sha Ngazidja. Ye mila ya shi jumhuri, ikantsi uka inu, hayina mndru, hayina mwana yavotewa, asa yadje yaliswa amini ohusoni Ekuru, halafu ohusoni mwo Wangazidja wamniko uaminifu. Ewe nyawo udjo tekeleza. Udjo dja pvanu yatekeleze yamini yo, au hamba kaya. Na mrengo wa ahadi, usoni mwa Mungu, no wanadamu, uka ngamdjo stehi e sharia mshindzi shahe she isiwa sha Komori sha Ngazidja, nitekeleze ze wadjibu zahe dhwamana zahangu ha uaminifu na uadilifu, neze faida jimla zahe Komori ne she isiwa sha Ngazidja. Haizo, ha ulawana nizo natekeleza. Kwezi, mahakama kwezi. Djo handza mkubali izo nalekeza pvanu. Muamrishe e bibi mwenye kalamu yahe mahakama yanu yasome ye hatuwa yakaurasimisha omtsagulwa bwana Mze Mohamed Ibrahim, ake gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja. Sila, mkubali, mrenge, oyi Mze Mohamed Ibrahim, mkubali ye amini ya irenga, usoni mwanyu, halafu Halafu yapvo hauhisa, mumbehe, amweze dhwamana pia za ezinu, ili azitekeleze harumwa eshe isiwa sha Ngazidja. Haizo pia ha utimilifu, ngamdjo handziha, hamwe ze daftari zanyu izo, ili zike shahidi, haizo na mazuki. Merci, monsieur. Merci, monsieur le secrétaire général. Madame la greffière en chef, veuillez donner lecture de la décision numéro 24 001, Cour suprême, du 24 janvier 2024. Merci. Merci, monsieur le Président. Cour suprême des Comores. Scrutin des gouverneurs des îles du 14 janvier 2024. Décision numéro 24 001, barre CS, 24 janvier 2024. La Chambre électorale, statuant en matière électorale, a rendu la décision dont la teneur suit, au vu des textes suivants. La Constitution de l'Union des Comores, notamment en son article 96, la loi organique numéro 23-012/AU du 27 juin 2023, abrogeant et remplaçant l'ordonnance numéro 19-003/PR du 19 octobre 2019, sur la Cour suprême, notamment en ses articles 248 et suivants. La loi numéro 22-017/AU du 27 décembre 2022 relative au code électoral. Le décret numéro 23-016/PR du 14 octobre 2023 portant convocation du corps électoral pour les élections du président de l'Union et des gouverneurs des îles. La décision numéro 23-012/CS du 2 décembre 2023 de la Chambre électorale, arrêtant la liste définitive des candidats à l'élection présidentielle des gouverneurs du 14 janvier 2024. Au vu des pièces suivantes, la publication par la Commission électorale insulaire indépendante des résultats provisoires du scrutin du premier tour de l'élection du gouverneur de l'île de Ngazidja, 14 janvier 2024. Les procès-verbaux, les feuilles d'émargement, les feuilles de dépouillement et de comptage des votes pour chaque candidat à l'élection du gouverneur de l'île de Ngazidja du 14 janvier 2024 et autres documents transmis par les bureaux de vote. Les rapports délégués de la Cour suprême, considérant que les résultats provisoires du premier tour du scrutin de l'élection du gouverneur de l'île de Ngazidja ont été proclamés le 16 janvier 2024 par la Commission électorale insulaire indépendante, ainsi que suit. Nombre d'inscrits, 181 100. Nombre de votants, 125 973. Taux de participation, 69,56%. Bulletin blanc ou nul, 12 369. Suffrages exprimés valables, 113 667. Monsieur Mzee Mohamed Ibrahim a obtenu 58 316 voix, soit 51,30%. Considérant qu'après les corrections et redressements nécessaires, ainsi que la prise en compte des suffrages exprimés par les procès-verbaux des bureaux de vote, les résultats du premier tour du scrutin de l'élection du gouverneur de l'île de Ngazidja du 14 janvier 2024 s'établissent comme suit. Nombre d'inscrits, 181 100. Nombre de votants, 122 102. Taux de participation, 69,63%. Bulletin blanc ou nul, 10 664. Suffrage annulé par la Cour, zéro. Suffrage exprimé valable, 115 438. Monsieur Mzee Mohamed Ibrahim a obtenu 58 478 voix, soit 50,66%. En conséquence, décide, Monsieur Mzee Mohamed Ibrahim, ayant obtenu la majorité absolue du suffrage exprimé dès le premier tour, est proclamé élu gouverneur de l'île de Ngazidja. La présente décision sera publiée au journal officiel, notifiée aux institutions constitutionnelles et affichée au siège de la Cour de Séance. Je vous remercie. Merci, Madame la greffière en chef. Conformément à la loi, j'invite Monsieur Mzee Mohamed Ibrahim, gouverneur élu, de venir prêter serment devant cette haute juridiction. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hele dzina la Mwenyezi Mungu. Hele dzina la Mwenyezi Mungu. Ngamrengo ahadi. Ngamrengo ahadi. Usoni mwa wanadamu. Usoni mwa wanadamu. Uka ngamdjostehi. Uka ngamdjostehi. Ye sharia mshindzi. Ye sharia mshindzi. Nitekeleze. Nitekeleze. Ze wadjibu. Ze wadjibu. Zahe dhwamana zahangu. Zahe ze dhwamana zahangu. Ha uaminifu. Ha uaminifu. Ha uadilifu. Na uadilifu. Heze faida jimla. Heze faida jimla. Zahe Komori. Zahe Komori. Na shisiwa sha Ngazidja. Na shisiwa sha Ngazidja. Merci, monsieur le gouverneur. La Cour donne acte respectivement à monsieur le substitut général en ses réquisitions et monsieur Mzee Mohamed Ibrahim, gouverneur élu, en son serment. Ledit serment sera consigné dans un procès-verbal établi par Madame la greffière en chef. La Cour adresse ses félicitations à monsieur Mzee Mohamed Ibrahim et le renvoie dans l'exercice de ses fonctions de gouverneur de Ngazidja. Le grâce est levé. Kauha.